Ajak lihat. Wah. Oh, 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 oh. Surya. Leh, yang kabar. Mau kejar aku, belum. Wah. Para ratu sampun atia. Aku titiang. Bapak. Lét, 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 lét. Mau ini tahu? Oh, ayo, ayo, ayo. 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 Wah. Hilang. Iya, tekan salah. Geyung, geyung, dapat itu. Apa ya, dapat itu? Ya, tuang ngumumaken sarwa tejaning tejaning. Nah. Lét, lét, lét. Men kéngkén. Mari, Bapak. Mari, Bapak. Terus. Satu. Oh. Apa aksarané dadu ang lawaning ang kelawaning ang. Sastra lekad kelawaning sastra belék. Ya. Ada masuk kelawan aluk. Bapak pinatuh kelawan jiwa tatwa tunggal. Bhinneka Tunggal Ika tanang dharma mangrwa. Ada di dua, ada di dua, sang Upasuda. Aduh. Aéng jarané ini. Wih. Aéng jarané, aéng jarané. Wih. Ah. Oh, oh, oh. Ih. Wih. Oh, oh, oh. Nah, ini lén yén man buka makpak. Oh. Apa, oh, apa ini dah? Iya. Iya. Iya, itu sang Upasuda duka makpak. Ah, iya, iya. Nebak. Nebak. Ngoros. Ngorok. Yén beliné lén. Apa? Ngidam. Ah, ngidam. Jantung pegat. Bah. Oh. Nah. Aéng kok aéng tuh, oh, tuh, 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 tuh. Ah, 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 ah. Iya. Ah, hai. Hei, hei. Oh, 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 aduh. Wih. Oh. Ya mula lén, mula. Oh, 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 oh. Waduh, waduh, waduh. Aduh, nah. Waduh, waduh, waduh. Wah. Kula jina jaya ningrat tepung dening pangastiti. Mapan wesina pada pangwara kerika utamaning kanang Sang Hyang Aji. Ya. Oh, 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 woi. Katon, katon. Kruna rupa, kruna rupa. Nétranira dumilah kadi surya kembar. Iya, nétranira cara surya né kembar. Ah. Di benang duka, wé. Ah. Asingel naga taksaka. Ah. Oh, ah, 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 ah. Jadi, Wih. Aduh. Bau pinawa. Ngarupania pada, pada. Déwa Ratu Agung. Rimangkana ling sira Sang Upasuna. Wah! Kaka-kaka suna kadiang paran, kadiang paran raku awinang sira anten mubar rijang meni. Aduh, beli, beli Sang Suna dados pranagata beli medal. Napi makawinan beli? Nikaya, nikaya minakadita wénten titiang manah di sini tangkil. Ya, iya. Iya. Tuh. Ya, iya, iya, Upasuna. Nah. Wah, rengana kena lingkaka. Nah, kadi, kadi Sang Upasuna. Nang pirengan pawecanan beli bebekang karena ni déwa ni makan wa. Iya, iya, tiga meni. Tadlit. Anakmu di kadang tapu yoga. Pikayun beli pidabdab beli mangké sing gadolan bakal senangun tapa barata yoga kelawan sahadi. Amin tesih kira yang lugra. Nunas panugrahan ring Ida Hyang Betara Durga sing gadolan. Iya, iya, tika ngeluk ikanang swarga loka. Yaning suba kasidan, pangabdin beli pang sida ngwasang gumi ané tetu, beton di tengah kelawaning tidur. Wah, ayo. Geger, geger. Yén kéné beli raga duri, aduh, beli sing bani dini, Dun. Oh. Iya, seger kena pucak pun. Oh. Cara, cara nyemak nasi di kekaban. Oh, ni. Level lima betik. Coba, lima tuh. Tadi di sini banyak ibu. Nah, ngajak, ngajak api dini, dini. Aduh, ya ora tuh aku. Kebos, kebos, kebos. Tuh, sakti, sakti. Mendek, mendek. Wasuno hanglaraken capa pandana. Woi, anu ngalaken bayu sabda kelawan itu. Woi. Samangkana antian tumedun sira Dyah Nila Utama. Katri sane mangke utusan Ida Hyang Betara pada pemaruh pada lari tedun saking Hyang Dadi. Abi angoda, apa sira Sang Suna, apa sira? Nénten ja wénten tios jaga pacang bodo, kapan Ida Sang Suna, kapan Pasuna. Samangkana, samangkana ri kasaduanira. Swayuwakti wantah kasapunika kingatok saking pari. Wéh, magarang, magarang, Dut. Né puasa pun nak cekek magarang. Né bakewah. Ayo. Jatuh di bébék. Iya. Bener. Tiang saja sayang tekéning beli. Sira nilem tapang remih sira. Wah, ayo, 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 nilem tapang. Iya. Lah enak lawan sira papan. Lah enak, mula sanget, mula sanget lawan. Sing lawan. Hei. Upa Sunda buang itu. Ih, waduh. Wéh. Wéh. Beli bangun, eh. Dia kayaknya unduk beli. Aduh. Wah, cuma kamu. Wani, wani, begitu, waduh. Ya, ya, tiga, dua, saudaraku. Wah, kanti Upa Sunda ini, Pak. Kéngkén, kéngkén, dok. Ani Ki Déwa ngalebut. Né ada anak jegég dedari sing jada lén mula beli ané kawenang. Wah! Yéning saudara, aduh, ngayuti kita asuh lawan alinmu, yuwehakana ulun haduaken kanang pawitan. Bah, beli Sang Sunda, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Dong ide beli nagih ngrebut ia Nila Tama kéto. Beli sing uning. Nila Tama mula maluneng nepukin tiang, maluneng tresna tekén tiang, tumutu déwa adi beli ngrebut ia Nila Tama. Hei, wah, yén makale doang. Adaning sila wikrama raga. Ayan kéné déwa mula sing dadi ngalah kelawan beli. Dan sama kanut tembungan kawisésan déwa kelawan beli. Uji raga dua. Nah, kian semua. Wah, enak batu juragan kau saya tu. Nah, kedengan kebiasaan di déwané. Ni Supa Sunda natan mundur setapak. Sing jamak kiret ngarepan kebiasaan di. Payu, payu, Nun. Aduh. Payu perang. Ini kengkeng, tuh, orang tua. Dong, supa uli anak. Aduh, mengejar, mengejar. Uli anak jegég hilang kesaktian. Aduh. Aduh. Istri ngawi wiro wiroda ni. Aduh, kéné supa bumi tu. Wah, aduh, aduh, aduh. Bukan pisau. Masih ada di buruan dia tu. Ada yang apa? Ada yang apa? Wah. Oh, langsung apa gitu? Aduh, aduh, aduh. Tadi baru. Wih, sayang, ayo. Lok, sampai dalam-dalam kawisésan ini. Kelura rupa, kelura rupa. Monoti panas ati raja. Nonton sah. Beparayu amat amat kau saja tu. Kula, kula jaya. Aéng-aéng, Dut. Aduh, nyak cang. Aduh. Asal bonak sapi mau balu aéng, awas. Aduh. Aduh. Wih. Aduh. Apa kacanan dari pemikiran sira Sang Sunda? Udah. Ikang Sri. Surya Chandra yang masuk pada di kandang Surya Netra. Beyok, beyok, beyok. Romantisang Mega Mancur. Duh. Sarwa putih. Pinaka pangamang-amangan pun sira Sunda. Eh, Déwa Ratu Agung. Waduh. Nah, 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 Dut, kok. Wah, sang apa sudah apa gitu. Mangké kadiang apa budaya? Riwa sira Sang Sunda memang ngelaraken tulang kawisesan kabijakan mangké. Sudah. Eh, ayo kowe ojar. Wonten ing sinawi karama lawanku, luwih jejatah anantang magni sedeng ayu aluh pradnyan deku kapunggung ya tata bisa tiwas. Tutung ayu atiku telu. Luwih guh raja sabda guru pada. Dakuan pangani magni. Wah, aku ojar te. Ayo, kita ngalung ada mangké. Yaning tan barasta begitu tan malekok jaga sira Sang Sunda mangké. Ya, ya. Sapé, sapé, sapé. Siapa sapé? Aduh. Paling usah api, pun. Sapé siapa? Pun, pun, pun. Pun. Tekan balas si agak di Australia, pun. Aduh, api bagus. Nah, kita banyak ikan ayo. Bang Yumis, apa? Nah, Ratu Ida Dané sareng sami, asapunika lelampahan Sunda Upasana, menawi kirang langkung antuk titiang, titiang sareng sami Kokar Bali, nunas geng rena pangampura, mangda sareng sami karahayuan sangkaning prasida mangda polih taksu ring Ida Betari, sané malinggih-malinggih iriki ring Pura Dalem Gandamayu, pamugia Ida Dang Hyang Dwi Jenera Pragat Siwa lan Buddha. Ngiring sané mangkin, rereh ring wiracarita puniki pikenokné mangda sida anggén ngingkinin paiketan pasemeton, pamucuk niki ring pasemeton. Artiné sejati ulian pedih. Yén pedih kan sing kita menengah gaé. Lawa-lawa kang wiwéka. Kepanjangan. Panglah laku akal sehat. Yén sama-sama pedih, ada mungguh di lontar itu. Sama-sama kupaksa. Aduh, makejang. Maunya aku diri apa seberangkat. Jalan iraga, dadi raga hidup harus berkepala. Né penting né madan sakti. Sakti. Ané pasaja, ané demen ngayah tu mara sakti. Ulian sing ada nyuh, ada nyuh. Tu mara nak sakti. Mapan suba puput ayah-ayahné beli ngiring. Pamit. Klungkung Semarapura. Kirang langkung nunas pangampura. Begrang uyah areng, wénten kirang duénang sareng. Sineb titiang antuk. Parab santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Titiang nunas. Nunas ring penari sareng sami, ngiring mangkin majeroan. Nunas ica taler para penabuh.